incident tal gjalinâr. Une matine si svee le gjaline. Ma il gjal sveât ancjemò nol è. Pio, pio, dulà sêstu platât? No tu âs ancjemò cjantât. Indurmidît soi restât dentri tal gjalinâr. Co, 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 cocodè. E mi, gjal vecjut, dulà isal restât? Cumò o voi a clamâlu e lu fâs vignî ca. Ven fûr, ven fûr, ven fûr di là! Soi tant rabiât cu la ocje che e fâs simpri cuà cuà. Al è cussì che il gjal vecjut, che si sinteve ancjemò zovenut come un frut, svelt sul tet al è saltât par cjantâ il so chichirichì. Ah, velu, velu là! Al è inçopedât! Fin par tiare al è colât! Aiuto, aiuto, soi colât! Aia, aia, ai, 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 ai! Tu sês colât, tu âs fat tant mâl! Oh, ce mâl, oh, ce mâl! Puartimi tal ospedâl! Ospedâl? No sao mi là che al è. Il riç che al passave di li i à dite: Tal bosc daûr di te al è l'ospedâl. Un miedi sapient al è il Çus, no sâstu che al cure ducj. Tal bosc, dentri il morâr, studie ricetis pai malâts. Sirops, pastiljis, flebos e punturis. Un Çus tant brâf a vuarî malâts. Al corvat i sint il gargat. Al viâr i fasie mâl la schene. Eco, une ricete scrite a pene. A le âfs cuntune fassute i met a puest la sô alute. Cuant che il gjat al à la tos, i fâs mangjâ cuatri fros. La volp spauride e cidine i dà la midisine. Cuant che il picecûl no fâs lûs, le punture i fâs tal cûl. La surîs e à la tos, eco, pront il sirop. Lo cat à tant mâl pardut, eco li, mangje un miluç. Il corvat al fâs cra cra, cuatri pirulis di mangjâ. La piore cjalt and à dute lane di tosâ. La mariutine dute invelenade, il Çus le à ben curade. Ancje il gjal i àn puartât par curâi il so mâl. La punture i à fat. Po la flebo tal braç. Aia! Aia! Ai, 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 ai! Sâtu, gjalut, tu sês plui vaiôs di ducj i fruts. Cu le flebo tu vuarissis. Come une piçadute a je la punturute. Cussì torne a cjantâ chichirichì par vê voie di guarî. Vive l'ospedâl dal Cius speciâl, che al cure ogni mâl.